Chosen one, kuzawufika ixesha apha ebomini bakho uthi xa uhamba endleleni abantu bacwezele. Uthi xa udlula ebantwaneni bedlala bakusukele endleleni bavele bakubuke bathi awusemhle mama, awusemhle tata, bakuncome nje out of the blue. Uthi xa uhamba man udibana nezazinja kuthiwa zii-pitbulls ziluma gqithi zithanda uleqa abantu apha endleleni, zithi xa zikubona wena zihlale phantsi zikunika imbeko yakho. Uyazibuza uba yeyiphi ngoku le istage wena chosen one. Sesa stage ke ngoku kuthiwa it's when you inherit i-generational blessings. Ezi blessings uzifumana phi? Kuye wonke laa mntu uye wamkhulula pha elizweni lomoya. Lo myalezo wanamhlanje ukhawuleze wafika, bendithi uyawufika ngenye imini because kudala ndingxamele uba ndide nifike ekunonwabiseni nani. Nithi noba nisaqhaqha izinto ezingaqhaqheki kubantwana basekhaya, niyazi uba likhona nelaa xesha kuthiwa you inherit i-generational blessings. Elaa xesha lizawufika mntana sekhaya, uzothi xa lifika uzibuze nawe ukuthi hayi mani sesiphi ngokwesi stage sempilo yam because bendingasilindelanga. Uthi yonke into obumane uyiphupha xa isenzeka uthi hayi mani le nto ingathi ndandikhe ndayenzeka le nto i-deja vu but bendingayazi uba ibinokwenzeka nyhani apha enyameni. Esa stage ke mntana sekhaya sizawufika xa yonke into ekwehleleyo se uyilungisile, wathi wapasa, warise above i-depression, i-anxiety, i-humiliation, zonke ezaa stages ozabudlula kuzo. Ezaa stages where ngoku noba udibana nomntu obekwenze into embi uvele umncumele, umsizele, uqonde uba uyamazi ukuthi usezimbandazelweni zehunzi zakhe, ezakho zipholile ke lo xesha. Ndithi chosen one, kuzawufika ixesha loku-inherita i-generational blessings. Awufiki ke kwesi stage ungakhange uzifunde izifundo kufuneka uzifundile. Awufiki kwesi stage ungekazenzi izinto ufuneka uzenzile. Awufiki kwesi stage ungekavuthwa. Awufiki kwesi stage ungekabakhululi abantu ilineage yakho leya ikuthumeleyo into obuzoqhaqa amakatanga kule ndawo. Kodwa ke esi stage sikhona. Niyayibona musle background. Esa stage xa sifika mntana sekhaya uzawuthi noba unyathela kwiindawo ezingamalwandle, uthi ulwandle xa lufika livunguza, uthi xa kunyathela wena ulibone ulwandle lucwenga luhamba kanje, nawe mani usithi kuthi hayi mani yeyiphi le nto yenzekayo. Uthi xa uhamba endleleni mani uthi noba usevenkileni uyokwenza i-shopping yakho udibane nabantu abadala bakubuze uba unjani mntanam, bacele khawundincede ngento ethile. Uyanceda ke ngelo xesha ngoba uyayazi ukuthi uhamba nesinye istar ke ngoku. Le nto iyenzeka ke nangelaa xesha usesezimbandazelweni umane udibana nabantu bacela uncedo ukuthi noba uhleli eteksini udibana nabantu abaneengxaki. Sometimes siyadikwa but kwesi stage uzawube sowuvuthiwe, uyazi ukuthi hayi mani yiyo le nto ndiyizeleyo apha. Mntana sekhaya ngale mini yanamhlanje ndithi nam mandikuvuselele ndikuxelele ukuthi there's gonna be a time where you inherit i-generational blessings from each and everyone ozabe umkhulule pha kwilineage yakho. Zonke inhlahla babe nazo emhlabeni. Jonga uthi ke ngoxa sekwenzeka loo nto leyo mntana sekhaya, uthi noba uthini, noba ukhalo approved, congratulations, ubizwe ezindaweni uma ungazazi ukuthi uyawuzuzinyathele, yonke into mani iyenzeka. Uthi noba uvele uphiwe mani izinto ongazazi ukuthi umuntu uyakwazi uba nazo emhlabeni. Esi stage ke mntana sekhaya funeka uhlale usikhumbula, and esi stage siyafika kuwe emaphupheni. Siyafika kuwe emaphupheni. Laa nto kuthiwa yi-higher self uconnecte naye ngelaa xesha. Izathi iyenzeka ke le nto mntana sekhaya. Wena kule ndlela ukuyo namhlanje noba ukweziphi iimbandezelo, khumbula into yobana likhona ixesha loku-inherita i-generational blessings.
awuhlala ubreak ezakhe siqa, but ezakhe sifuneka uzibreakile mntasekhaya. Uzukhumbule ke uba ngonyuliweyo, ukhumbule ke kwesi stage xa sesifikile uzabe sowuxolele nabantu ababekwenze izinto ezibuhlungu. Bazabe seyingabo ngoku abacela uxolo kube, seyingawo abacela uncedo kubo, and ungabavaleli ngaphandle, ngoba kaloku wena ngoku ezi stages uzihambile, wafundisa uba humble, wafundisa uba kind, wafundisa ukupha, kodwa ke ube une-boundaries abantu abangazitsibiyo. Uthetha inyani qha kwesi stage. You stand up for yourself, you stand up for others. Sesinye stage ke esi, and esi stage simnandi ukufa. Mandinishiye bethuna ndithi love and light. Peace out, family.